Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand, awa uli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafa le lalolangi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matangofio le asotofio au kuso se fulu male lima lua felua faa. Faaftai tele ile atua ila upule faa soifua, wala faa imai le leile ne itai au fau. Whawhetai fo ile soifua tulu ile mamalo le atunu e mei se le mahalosi wa mawhai o na whaatino ai whaiva matiute e masania ile mamalo o Samoa i aso taitasi. Whaafeilo ai atua i sungai au na tofia le atua i so se whata tapua. Lau se sungai le whaafea ngainga le maot Samoa vi ingo le atua. Reven e sau asora viena le ana ma le whaletua ia upulasi. Sunga le toe ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so whaatasi, Revensione tau leota. Pasta visita whelava i amo sa ma le whaletua ia vai tama soali i. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toe ina o le ekalesia la mo sa toe fuata ina, Reven tele tau sanga ma le whaletua ia matau aina. Pino no tau sanga. Senior pasta tau loli ma le whaletua ia Arieta. Pasta whaatiri matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta sekari ma le whaletua ia Susana. Reven awatama tawhai ono ma le whaletua ia Katenari. Pasta sanga le tula epa ma le whaletua ia whai upu. Le tina malolo manu malo ia Julia Moli. Sunga le epikopo ia Sianava te vita kioa Sianava ma le whaletua. Pasta ainu umuli anga vi sama inaya ma le whaletua ia Saipeti. Matua malolo, manu malo, ia muli anga telesoti ma le whaletua ia Portofou. Pasta tu au pepe misa ma le whaletua ia Siliana. Pasta ia Kopolama ma le whaletua ia Ainga. Pasta tole fua Faraniko. Pasta moana tu lolo, kapeteni polo kaivao ma le whaletua ia Petala. Pa ia o Ainga matama. Leu so ngā pule mtu mua i tu au ma la tau Ainga li tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le launiu na sairua. Le awhiwhio whaatu i to whale ula lau namtasi ma upu ia te oele motsa. Talofa lava. Le maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo wha pelepele o Samoa ila na fionga le tuia ana tui male ali whano. Va le to a soa lau vi le lua ma le masiofo. Me se le fionga le taitai sili. Taitai o le vahenga wha whaie puipuia ia tau tangata Samoa. Lau se sunga tuila epa awe lua fatia lofa lupe soli ai na yoti. Ngalu male mana lolo fie ai ono dokta sa ilele mali ele nga oi male whaletua e mai se o tupu mai e. Le vae nga wha whaie pui puia i ata watangata. Le profesa o le tō whamanino alfo mai o le tamau ai nga dokta afualo luanga lau. Wha moe tau loa manu wotsa lele tui tolo wha male whaletua good morning. Mes fo ile maleifua mai o le whaasalauta le ainga sa tonu mafono le fionga ile sao. Ia le o tasua tele. O le a fionga fo ia fui maono manu seni tūwhele ma le whaletua ia sua Vivian Betham tūwhele. Le polofesa lango le soifua maloloina. Dr. le ausa to le afua tupa isa mau. Take naseri ma le whaletua malo tautua atunuu. Mai sena i tatou lango mai Samoa le a fionga na ia tātou lango mai Hawaii le afionga ia lilo fotu wa manu ma le whaletua ia Baby Fretten ma le no whaalo good morning le fionga ia vui Nicola Wofo ma le whaletua ia Molly ma le no whaalo mai sini au se tādia ma alo good morning Molly sunga ia Felicia Fiu se nio tautolo ma le whaletua ia Maria ma le no whaalo mai sini au se tādia good morning Maria le fionga ia le manu ma le whaletua ia whawhangu le ala misa ma le nofo alo mai melepone au se tādia ma lo le soifua manuia. E meisen ma le fua mai o le au sina so tātou watu nuu nei ta mama tina mātua. E meisen o tupu mai e o Samoa good morning tu le e pawhai ai. Ma le whaletua ia maunga mū. Se manu matamua whaali ma le tausi ia Sinta. Le ta mama tua ia lofi po le patu umavi ena good morning na nai whaumuina o le ana le tupu fia ma le whaletua ia mua nanu. Malo lava le tatalo telesia se kolasi tika to'o. Ao lele matapula se umalo fereti funga po a mai o tina se umalo. Aso vale whaalava au tio inu ese Paula Banks fa asu tusa fa e fili. Le sina le avai Maria Akiao sina le Burton tuala Maria Blakelock. Pepe si itia epa ngalua fisau fo'i e se tatahamala to o a mātaio. Maluloto matangi vila wano.
longo i pule peleti to i loa le ifi good morning fai u fa mau moana e ke lo ma fo keti sia moa ia me se fo tina matua ia evo ayo faiva good morning ma lo lava le soifua maua ba sili fiti fulisia inu e tele ili fa so tau ma mata good morning nga fo pula salua tele moa se male tau si ia Susana lau fili a rona fai ngafa ma le faletua le susunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofua alo ma lo lava le soifua maua le nei tai au fou me se fo i le afionga ia te o sa nele tunai ma le faletua ia to mata nganu vau leota tapua i le fau ma pepa ma lo soifua maua papa ni Paulo Ioane ma le tausi a kenese moi ma lo tanielu tito ma lua timu fale tangoa i Ferrari Swan ma feo taito pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina le musunga uta Brown ma le tausi ia tina lolo mtaua ma pauli ului ma le faletua ia ngafo sfulu pali tele moangu tuti apuna olo tango ma le faletua fa na ea upo le mabawai i ma fa malu mati malanga o ma se yuli ali ilango lango fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa sai pele kome ma ano fale good morning tuala tau umale lua ale si o muripola Silia la e o kene ma le faletua ia le Lovi Purtis good morning Silia la e ma tau tia sanga la pelu se asom Celestina ma lo le tapua i Celestina tu au pepe Josefa mas se tema makoleti sione haitang tau e tia tafua sua maroini sua pentito RJS TV upati vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona V.T. Smith tau faiula me King ile au pepe good morning lome tupa i ole vaidiningi mau moananu ma Marina tanga loa ta se samatai ama Miriama falana ipupu pani pasa fa apoi ma fa afu tau finga foi mono ma Diane tupa i fa salafa tapo i kuka le tausi ma le ai ngani i good morning manusina se Stefano tole foa ma le faletua ia matai atiosa fa atonu ni umata mau salafa good morning atalina patiole stawa heni au tangava ia ono saitu fa anatu eti maulalo Brace Silangi Ayeng Critel Matangi Jacinta Vitaliano toi tu simati fuala au manao seli na aling na hio Petronia Salele Veni Cuba ma Anita Siliva le wi ima peta salue fina umoni good morning mulipola mose Maria Ulai fono i moana langa aia pele sauma malo lava le soifua manuia langa aia sunga ia kolisi leota ma le faletua good morning toi sulu nga unga tau mati elive ma faaumu malo lava le soifua manuia faaumu Lucy pautalo se walunga mamaliu mai po a mai o lua matua Lucy mamaliu mai tawa fesili amitua nai malisi good morning po a mai lo soifua malolo ina tawa na mula ulu e Sarah Lee fau matiu malu malaya peritiso moe vau le fionga ya tupuola Berenice anau ma le faletua good morning le vame ma Monica Pale Smith afa Malau Brown sunga ya vaya ma Janet Langshu fa na ya tia savalinga ma le faletua a matafai a Vito Josefo ma le faletua moto sanga le tu ma Anastasia P. Weaver good morning lo fiposia mo ape lua ma Rosita matafeo Ramota Hilton faumuina po wesitangi lima Matania Neu marikau me balo ia paso i murivai ma le tausi. Ba lai Felice Ioane ma le ai ngadi i good morning. Lau fitalenga le fau ba o tu uanga se ata ma le faletua ia Lisa so le ma leipet. Me se fo ia o atua Julia le ifi le sunga ia taila fa alua ma li tasi good morning. Fautua le le Yosia Savila ma Jenny. Ta te o fatia lofa se milona maunga mainu woti vaina lepa Kay Chelson kuka to good morning. Lor soifua manuia fau muina se fosione. Ma le faletua ia Alabama le sunga ia Mika Molipola ma le faletua ia Filomena ma lola ma le soifua maua le nei tae au fau. Nga e olo Tony Taleni ma le faletua Papa Sama. Lupe soli ai farupenga ma le tausi good morning. Ma soe loloane misa ma le faletua ia Oli fau muina le ana le tupufia le lari au waa ma le faletua ia Lita good morning Lita. Le maamea ili malota ma Tamara. Le fetalenga le farifitu ya le muava tautala le poma le tausi ya le good morning le tofilau ma le faletua le awanai ma le faletua ya Lina Tiulu fasabalu liu fasabalu ma le faletua ya faalongo felila tu le autalili good morning su afili gari ma le faletua ya uli tabai tawa le toa pele pesite tamasone fiti saifeloi tu la epa taputoa ya feta le ata
au e lua tavale malo lava le soifua manuia pita le au tutu manu lele ua sunga ia e le tise manu lele ua malo lava le soifua maua le nei tai au fou me se fo i le tapua inga le kalesia katoliko sa moe ruti hio lau fetalenga le fale fitu lio boli tufunga ma le tausi ia na tia manuia ngaluengo le nei tai au liu ngata le tofa le taulangi Robert Stewart tole afoa me se le fetalenga ia ono fia na uma manai ma le fionga ia sula daisi ma le no foalo Elisabetta ite tamausu manuia lava ngaluengo le nei tai au me se le tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki lau fetalenga sa mau le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau mai best le tau sima le ahi ngali ia vi ia le atua le nei tai au fo wa tato taufa i aulia i le alofa ma le anga le leio le atua manuia fo il pisinisi sa mau ia meisele nisi o se tato watu no ua leo ala fai mai fo i whangunga le leile nei tai au fo ia ono o le wala aupa ia le atua ia ainga ia whamanuia le atua ma wha mawhana whana ina o tau whina ngalo wha noa noa ma ua foi ni o tau whina ngalo le lei ia wā foi nai toi aso na ia ainga ia ma ua pea le ono sai ma ua lotele ia amu ia lava e wha noa noa wai wha mawhana whana ina pe o la altus pa ia lunga le mātou apio fōlinga e me se fō i lunga le tātou YouTube wha taid tusi mai wha whailoa i mai le mamano le atu nuu le fionga fo i le tupa o le vaililingi whaasalafa ta po i kuka le fo i ua mamua futa mua mai le nei tai au ma lo lava le soifua maua ia me se le fionga ia tui whaasina Birkin tauba o hido ia le fo i ua mafuta mai le nei tai au vi ia le li Mary ma fau tasi ma lo lava le soifua maua Mary ia me se fo i toi tusi mati ma lo soifua manuia ti o sa le fionga i le whaletua ia matai a tio sa whaatonu ni umata ma lo lava le soifua maua Willie Smith ma futa mai au kilani New Zealand ma lo lava whaatai vi ia le ali ia me se fo i a Rinsia osi ma futa mai New Zealand au kilani ia vi ia lava le atua le nei tai au fau Filomena Mulipola ma futa mai i Melepone vi ia le ali le nei tai au fau tu ia ana unasa ma lo lava le soifua maua le nei tai au whamanuia le atua i lo waso ana afoa pe samino ia whaatai ma futa mai vi ia le alii pea fo i se la tupu Filipo ma futa mai sa le apanga i Samoa ia whamanuia le atua i lo waso se la tupu Filipo whaatai ma futa mamau mai mai se fo i talenga ia ngafo pula sa lua tele moas ia manuia lava lo waso manuia fo i le atua le ngalue i lungo le ala tele pea fo i a Lucia a Filipi Pauli ia ma lo lava soifua manuia Filipi manuia lo waso Lucia Ioane Loka ma futa mai Konala fa manuia le atua le nei tai au fo vai o le alofa ale ifi ma futa mai pango i Amerika Samoa vi ia le ali me se fo i le falitua ia maunga muva tai ma futa mai tupe a fele ma lo lava le soifua manuia me se fo i Rina Malaki ma futa mai au kilani New Zealand fa manuia le atua le nei tai au Brenda Mawingoa ma futa mai Kuingiselani ia fa manuia le atua i lo waso lo fionga le autostusi o le maftanga ma lo se le HRPP i Kuingiselani le fionga ia tangaloa taualo fania ma futa mai Wellington e New Zealand ia fa manuia le atua vila wano tupa itaala ma lo lava le soifua manuia ia te olua matua Faith ia vi ia le atua o vai atu ia te oile nei tai au no winga lo mawalunga le soifua ma le anga le leo le atua i lo soifua o le tina fa manuia le atua le nei tai au pea fo ia le ata i tūlangi sasae ai New Sami ia mafuta mai o LA ma lo le soifua maua le nei tai au fo fa tai mafuta mai muli anga tuila epa ma lo soifua manuia le nei tai au fo ia me se fo i vai au ma wele se ma lo lava le soifua manuia ia te oile autostusi o le maftanga ma lo si Melbourne Samoa i Melbourne ia me se fo i tu faatasi ma le Melbourne group le main group HRPP ma lo lava le soifua maua le nei tai au fo
Pio Timo, good morning. Ia me se fo ina mula uru kere lo pole ale mea ua. Ia se whaaola e lunga le ko meng ia si uke le ia nga mula uru se vai ane whitalenga ia na mula uru ke vai ia kulea e pe mai. Ia manuia lava le nei tai au na mula uru e Sarah Liu Fau. Ma lo le soifua maua le nei tai au fau. Ma futa mai kuing selani. Ia me se fo i ma lo pele sauma. Ma lo lava soifua manuia ma futa mai au kilani New Zealand vi ia le ali i whaftai. Mike Timaloa ma lo soifua manuia wha manuia le atua i lo waso. Tu ia lamu ma lo lava soifua maua le nei tai au fau. Ma manuia le atua i lo waso. Me se fo i le sunga le epikopo ia sianaba te vita ki oa sianaba ma futa mai Wellington e New Zealand. Manuia fo i lo waso. Ama se maia, ia malo lava le soifua maua manuia lo waso whaftai ma futa mai whapea foi le taupou ia Andrali. Ia malo lava le soifua manuia le nei tai au fau wha manuia le atua i lo waso. Mato al tusi lea. Whai ona mafuta mai nei tai au matangofia a o le vi inga leo le atua. Tātou te pepese whaatasi ai le nei tai au. Ona o le alofa whai peo le atua i le aso ma le aso. Ia le ngata fo i lewa. Kaupa uma i fo i le malu o lui ngei i sini le nei tai au. Pese lea mo tātou uma.
So se formar fitu minute ona ta leo le tu lai va Luisini au Setalia le vi ingo le atua sa ta to sila fa fonga iai ma o to sila ma iai mai le foi pese e fa ka sa mai funga le pe o no to mata mai iai fa mai upo pese ta to fa malolosi ma finau ia vi ia lava le atua ma lo fo ile fa malolosi mai ma finau tau le taua ia tātou te e atu i le tele o whaafita uli pe o na tātou whianga iai malei vai tau o le te e atu i tala pelo malele mi ngao mo owa le pelo o le mamanu o le alona no e whainga tai o le mea o le usu mai tai au po e whai se wha amalo stino ai a uma na ona fai fa malo stino o ka fa longo inga mo pi wo ko fa fo winga la ka malosi ai ka ke au ka la vai fu nga ta la va tu lunga e anu fai fa malo stino tai ao ia kwa fa ia le ka pokala ia na o ata le na o se fa makala ko fo ia wa fo ia tala wai do fo ia ma ko e kalesia ke mo di mau fo ile le alofa ma le anga le o le atua i se mea le wa fai le atua ia te oi le aso ma le aso e ke mo di mau wai la ia penala le tai ao ke le loa la e te o te fa matala la o le malosi o le alofa o le atua i le malosi e wa wai mai pe le aso ma le aso te loa sila fia uma fo ia i lātou, lea wa awhi fia mai nei tātou ofisa nei. Ia luma ato le tātou ofisa, le whaapea, le maualunga o le palapala. Le palapala la, le whaaputu wai lumai i. Le palapala la, le whaaputu mai lumai. Sa la umai tua fo i lele, e ave i lumai. Whaaputu wai, ia ai se i. Ka penga le tua kusai ka fa ma wala lo fo le me ia level le tato wala u ma mai nei la le pala leo kusai le wa to le ia tau sanga o ngo fo pala le lu mai i ia o le la sai ai le manato fo ile e sau se loli fo ile ma se masingi e uka uma ko pala le ave kia e fia fa ngatasi uma tato le tātou ia luma i tātou mua whale lea i luma le. O le mauta o le tapau whaasina. O le ke le ia. O ke ngofo ai koe o mo whapea. Mo kua ke le a le whanua le mauta le fionga le tapau whaasina. O le mea la lea e whai e nei ia le tātou studio. Wa lea ua to tele ni se le maro le atunu ua. Wa fio mai e nei. E bakua i lava le leia ia le si fale fonga fale lua mana ia pe ana fa apea e fai ai i le mere le fai ka studio e fai la utala au sauloa pe sole o winga e o mai ia le malanga i le i fai ala va se ngaduenga i le uka pala le i a o lumala i le mele na fa aputu ai pala o inae sa kokole le yele mukia walu le fa tau mai le mukia fo ile toto le i luma i fa mana ia ai o mai fo ia mato o ai nga fa mai o le malaika polo ia wa mana ia le nofo ma fo i pe a o ia fiafi ia o wan watu lo asong sa o mal tatou por kalame le sa asong afua kua i oso lava o ngu kua i malu lava o oso ia o ngu ia o halo loi eku loi o swimming pool ia o aka lea o mafau i la ufololanga le nga fai i le ula le sa launa vale mai foi ke kinga o ngifo ia nga ko ke sila sia ia eku aku i o swimming pool ia ke pi aku lai ia foi ai o mai ngai ko i nga kofu malo lima ma avaku au la lo pool
ele I umianga whaia ukahanga I kongo le pula o whaalongo akua le ai ma se kinga ma se eku renga o la aku ma ia ngo akale wa foi o tono le pula ia morisi la fia foi o tole tausi to matua ia mis foi isi o lo fia ngai manga se ngase o le tino o a o manga yo inga I kele mawhaina e whaia e lunga funga ele mai se a matua mai se foi tātou e po ia I mai o le tino o ha umaga luenga I tele mawhaia na e whaia I lunga lau ele kua I mawhai umana e whaia I tono swimming pool pe ngā o meo ke alu whai ke alu whaapea karianga ia o koe sau kua whao koe anu aku whaapea koe sau kua le whai e lau papa kua o vai alu whaapea ulima alu whaapea whai o mai ai tono le pula o koe sau runga sole kua I o maalosi au ale se e kulea o malo malpokalame le asolua au ualu koloa su e po fe mea la ku al piki le fionga ka pa fa singa o la koloa maua mai le piki o la a koloa mai le piki o mai la lo fogere ka fa nga kusa fo pala ia ko yo mai lo la mako vai nga ia wa le ami le fa mako si vai le ele asko ngai ko yo mai lo la va ia ke le o la ngal venga nga fa piki o fa longo so wale mafai ngo kusa wa nu fa ngo tinga la papa ku e wile o ke fa fetai ai la ile atua le fe so ani ba malosi fia malosi alu ka ele swimming alu le pool swimming ai ma fai ai o au lo papa tua le uma lava fa lo o swimming ia sau fo ile a ka fo ia swimming le sia so ia ne fa malo stilo fale ia vili la wela tulanga fa pena ia a se upula savadi ele koele le ila le savadi ia ai vi ia ile atua io fa matalanga nai le vi ingo le atua fa foi ona il malo se wa mai pe ile aso ma le aso tanto tono foi fa pena o to o malava tina matama o uso o tua ngane o ina fa na upele o lo mafatia pe ngase o le tino tau mi ai le fala efu ma le apurpurusia o tō whanga I so se maota ngase e me se to tonu o maota malawa o lo o tausi ai le tele o le soifua matua o tau ia ina ianga le leile atua tali manao o le atua o le whaaola o le atua whaivabenga o le atua o whaamalolonga o le atua e alofa ma le alofa moti vale pa iatu pa ifo pa iane o na awanga le lei malango maluino o tauta o tonga tinga I le aso ma le aso fo yo o lo mafatia I tono maota ngase tauia ina ia pa iatu le awanga le atua ia fa fo I malosi a te o tu lai amo to moenga ia ma fo I o to ainga wa manuia e hala I tonga fitinga ali I matama I to soifua a wala mai ai fa malolonga le atua mo to uma fa manuia tele le atua mai se le soifua matua o nai tamama tina matua e wa ova atu ma le fitus furu tau sanga tau ia ina ia o tau maua le fia ma futai manai whanau ia alo ma whanau pele ia mai se fo i o ainga wo mai masani pese lea watapena ina e tata o insinia ia maiko mo moli atu ai o mātou alo whaanga mo o tau umai so se maota ngase so se lawa ma so se maota o lo tau sia il soifua le mano le atu no. Spirit
Li inga nao le atua mo mo le atua i o mātou alo whaanga mo o tō uma lava o e o lo mawhatia i ngase o le tino. Iso o se mawata ngase mai se lava le tamamatua i a tuila epa whai ai. Mai se fo i le tina i a seu malo Ferretti funga mai Alaska. Mai se fo i nai mātua i a Fotiano Lutena Faleono. Ma le faletua i a whaamoso. Mai se o tō uma lava wale o maua suafa. Whaamanuia le atua i a te o tō uma. Lea ua mawhauta mai le fionga i le tapa au whasena i ato le afoa, lea nganga whaaloalo e whaafeiloa i lawa fionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasau le tu malo, le na tu ina atu ia ia o le tonu mai pea. Whaolulunga o le ainga malo si vane fo i lau fitalai ngai le la ulo le tau lau niu. Malo so i fua mauan nei tai au foto le afoa. Malo fo so i fua male nange ma inu i le nei fo i tai au matango fie le fo mele rofo le atua. O te whaafelo e fo i le fio le nganga pa ia le tato maftanga le nei tai au, whaftai teri lava, tama, whaftai teri lava i tūlanga uma lava pe i ona tato wala me fo le nei tai au, ia tato fia, tato maua le nei fu au le manu malo, whamanatu me tato tu i Yesu Keriso, ia tato lea tato te iai te tonu le nganga o le manu malo leo tato te whiala mai fo le nei tai au, i whanunga manu le tai au fo, ia whaatoa file mua i fo i tātou, ia wafo ia whitanga fo i o nei aso uma lava, tātou te whea ngai am whawhitauri. Ia ai lunga lava le fu atau lunga o le tātou whaatasi rea mo le tātou ri whaola, a wale nganga pa ia tu ina mai e fsosuani e tātou ta maam tina mātua. Ia nei tai au ai nu le mo mona e whaatalofa le pa ia lasi lea tinu. Ia e se whani nei tai au, e se whui langona, e se whui manatu. Nau ta pena ma lu fa le nganga ni ta uma o mafau pe i le tūlanga o lo tūlai mai le whaaleanga ina le fionga te sili a mesele la kapi a Samoa. Ina o te le malama e hau pe ona sisi perfu am sabali. O lo fa pena lava o matua i whaaleanga ina lava e nei au whasara lau. A mese fo i le tato malo, la tu manatu. Ai te le malama o le whaina halo ma whanau o le tunu. Mariela. E wa vea i le lato tau whaaleanga, wa le lato lava lea avanga tau ai nuu mai a le matanga. Tu lai mai le whainga malone, tu lai mai nungo o tau whaaleanga. Ia lewa iai whanau mai ele sori whaavae sori tu lafono. O lea wa rifo lava, e o lava le au o le tunu. Tā lofa le tunu, ma le lato au le manu Samoa. Ta lofa ina yalo ma whanau. E le o a whaina lava ia le whina le fionga le te sili ma le taupulenga le manu Samoa. A whaina whanau o le tunu. Mariela. Ioe, o le bainga lau tele le nā mo whano noa le tai au. Mo whaapera ma whawhau. Tā lo whae le atua. O lea tātou te ngālo lue, a watu le. A lea lava te wa ai atu le sau whaasu nami o e o i tua inga ne me umaile ai ma se nei mea ai nuu e sao. Wa uma na whamasinuina, uma foi na whai uma lava pai pa we, ka tala uma o mea uma wakilia, le alo ia Samoa ma tatou au i le lalo langi. A lea lava whai, lava le pepelo ma tau whaaleanga tangata nei, a lea whaina le au le tunu. Lea whaina, a whaafonga mai o tau uma lava, tatou uma lava, o tō walo ma tātou whanau, lea a fia i le tau whaaleanga le whai. Ai wala tō whaongaanga, le fionga te sili ma le tapulenga la kapi. Ai le malamalama lato, le tātou te loa, o lea a fia tātou whanau. Lea a fia le lumanai o tātou whanau, i le tau whaaleanga le wasau nei. Me la lea o te tatalo atu lava, tātou tatalo mo nei tangata. Tātou tatalo, ia awane i manu malo, sa tani lo fa pena na fa le ngain ta lo fa le fionga te chile tak te tulepa se te mi fa la wetelen ma natu le no mo ni ta ai nu fa te te da ma ru so fu ma lo fo lange ma ia tato tau fa ma lo le lo fo le li to le fo ia tato te o la fa atasi ia o le saito ma le titania le e le ma fa ila va da se ia fionga pa ia le atua le ia wao ma wa ia i tātou, ia ai wi lea te le fua, sei umal tātou malu tai au,
Ia o na tala noa ina loa lea o le tātou tā upu ai sa o le lau sau noa ngata lo whai le fionga le tai sili. Me se fo i alo le atunu o e o loa. Tu ina atu o la tau loto ato atoa. Wha mau popo ma fia tā alo mo le manuia o se o tātou awa Samoa. Aia e ia manuia lava le malu tai ao to le fo. Whaftai lava inu mo le manoa, whapena foi. O no mau e fwese tu whaanga a wā foi le whawhanganga o ta māma ki nā mātua. Me se fwoi uso mo tu whawhine, fia tātou te whaatasi le nei fwoi vāenga o tātou pokalame. O leo fwoi nātu lea o nai teime mai tu nā o le tātou polokalame. E o fwoi nātu tātou tata noai masula le lofa le tua. E ala ina na upu i lea tae au ma lea tae au. E ala mai lana fionga pa ia. O lea so la nei lea so suma lima ma sina valu lua whelua suma le wha. O lea wha mauina e fwoi nei manu whareanganga. A wā fwoi le tātou samalinga a nga i luma. Lea o te toe whata lofa, ma toe ofo lofa atu le fio le nganga pa ia i le nei tae au. I le malei fua mai, le soifua maua ma le langi maina. Ia te o tou le lofa tu noa ma le manuia mai le atua lo tātou tama a toa ma le li o Yesu Kiriso lo tātou li i ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai taula mo nei tae au, ua maua mai lea i le tusi mua Ioane alo nam ta upe whai tauina le fitu balu ma le iwa wha mole ainu u. Le au pele, ia tātou whea alofani, a wā mai le atua le alofa, o i lātou umafo i o e alolofa, ua whanana u mai i lātou mai le atua, wa i loa fo i lātou le atua, o se le alofa, wa le iloa e ia le atua, a wā o le atua, o le alofa lava ia, o le mea lava le nei ua whaalia mai ai le alofa o le atua ia te i tātou, ina ua awina mai e le atua no na ano e to atasi le lalolangi, ina ia tātou wola ia te ia. Se tu whaita mani whai upe walu wha mole ainu u. O se le alofa, wa le iloa e ia le atua, a wā o le atua, o le alofa lava ia. A wā o le atua, o le alofa lava ia. O le upu lea le alii, mo i tātou ni nei tae au. Whamanuia le atua i lana upu. I whapena ona ola pea i to tonu ia e tātou tai tō tasi. O le tusi lea na tātou whaitawina. O nei lenga ia e se le tāua a lava lea wa lava mo tātou. O le atua a lofa. E tau lo le atua, tau le lofa. Wa amaia le nei vaenga o le upo le li mo tātou e wha mawhaina i mawhai ai ona ulu to tonu o tātou loto o tātou mawhau. Tātou te tala noa le alofa o le atua lea. Le tele lava temi tātou te tala noa e ngalo e tātou o le alofa o le atua lea. A whai tātou te manatua ina e seri te leo le tāua ia e tātou. Nā tātou whiola mai ma uola mai fo i ta whaalongo lava i whaupunga lea o le fuā o sianga sale sini o na leanga. Ioe, o le fuā o sianga sale sili o na leanga. I pefodinga mai e sili atu o leanga le fuā nai lo le ita. O se mta opu sili lea o na tūlai mai le tātou vai teimi o whaali ai o le ita ma le fuā. A le la tātou whaasoa o se anga sala lea e sili o na leanga. O lea nai whai mai e le tātou nganga le netai au, fuafua e le tātou whaasoa, o whea o leanga sala e sili atu o na leanga. O whea o kama ia e lua sili atu na leanga. O le ita, o le fuā, ma le loto leanga. O le fuā ma le ita, po le fuā ma le inu, ma le loto leanga. O whea o ianga sala e sili. Ma nei a lava e tofu lava tātou ma le tali. O whea lava lo whapena e whanongolongo ma e loa lava e o ia le tali.
A le tari nei tae au, o le anga sala lava, o le anga sala. Pe o le a koe ngā whaupunga, o le anga sala lava, o le anga sala. E moni, e le aise tua oi o le ino ino. Pe a tātou tara noa e whaawinga o nei tū uma. Pe i whewua vea ma matua tau awe le nevai teimi le ano noa i o le toa tele o tangata, e mese tangata whaasala lau. Le aise tua oi o le ita ma le ino ino. O tasi neu penga matautia o lo whaonga ina e tangata whaasala lau. Ma le toa tele lava o tangata wa ieri teimine, o le kikinga ina lea o se tasi ma whaamatau o la tuo langa. Ioe, tusa lava pe malama pe pongi sa o se upenga sili lea o na matautia wa iai le tato vai teimi. Mo le ita ma le fuā whaalu runga o penga ta whailangi. O le loto leanga. Ua whanau mai iai le loto leanga. Matautia. O le tasi nei mea umatua whaatele ina ai le ino ino ma le fuā le nei lalolangi. A mese le lava le lalolangi o tātou tangata, lalolangi o Samoa. E mahafua mai i le loto leanga. E mahafua mai le ino ino ma le fuā, ma le ita, o na tau nuu mai lole me le salalau nei o le loto leanga. O le ana wat whawinganga e tutusa o le anga sala lava o le anga sala. O le ino ino sa tani le tua e mahafua mai i le fuā. Pea tātou to e fo i tua, tātou mawhawhau, i whamatalanga o lo whapena o ina i tātou i tonu o wharesa, to tonu o leo whailotu, to tonu o tangata, o lava le sila fia, i upo le li i to tonu o leo na fionga. E whamatala mai pe i tātou le ino ino sa tani le tua, e mafuana ino ino sa tani, ona o le fuā. Ioe, o le tala whasolo pito ai lau langi taimio Yesu, sa matuari ia e lava le ino ino, tupu mai le taimio Yesu, pe a tātou wōr tala whasolo pito le lau langi. Tātou loa na matua ita lava, ia le tupu leo herota ia Yesu. Ono le fefe, ma le loto leanga le ni tupu herota, ne ia vea le pepe mea o Yesu Keriso, ma tupu isi aso. Mea nei whaanau mai le fuā ma le ino ino, ma ua le loto leanga, le safa atino le tupu leo herota, i le tono le awhionga pa ia le tua. E whaape nao na mai i tātou, e whaamana lama mai le hata, lewa tupu mai i le tele le loto leanga. Le whaaleanga ina o se tasi, e mahafua mai le fuā ma le ita, ma le loto leanga. A o ina i tātou, po ne ana mali whaupunga o le anga sala. Tā lofa ia Samoa, tā lofa ia Samoa. Ua whapena ana whafoina le tātou atunu i tangata anga sala. I runga o penga te whailangi, whaali ai le ita, whaali ai le fuā, ma le ino ino, ma le loto le hanga. Ua whaale hanga ai se o tātou atunu. O upu ia le nei tae au, ta māmatina o le mafua anga le na whapongai ai, o na whasioti e herota ta miti umalava sai talange o Betelema. Tātou loa, ia aua lava nei tupu mantau nuu le balo anga lea o le a whanau mai le tama e longa uwa le malo. O ia o le sili ese. Vai e mafua mai le fuā. Le an mele wa tupu mai tono le tātou tunu. Le wha le anga ina. Le tama whainga le aua le atunu. O lea, e mafua mai ta ngata loto le anga. Ta ngata o malosi le ita ma le tau wha le anga, ma le ino ino. O le whiau nā mō tātou ni nei tae au. Lo tātou wola i se lalo langi e ino sia. Wa o lawe ni tātou wa aia sa wanga e mafua ona ole ino ino i to tonu o whare lotu. I mei e to tupu.
Le loto lianga wa sala lau solo. Eo oi te tonu o whare saa whare lotu so se mea. Mo o le malu si anga o le loto lianga. E mafua me le ita, ma le ino ino, ma le fua. Aisea. Ia ele mwhinta tō whaiti o mea ia na mai le matanga. Na tuli me iei sātani, o le fua sātani, wa ino ino. Lea na maua i loe sātani, o le loto wa leanga, wa tuli me iei. Lea na waka tato wa ai le whaasala launga, o le loto leanga i lungo o penga te whailangi. O la mea tu wai upu, a mai whaamatala atu luma, o le mamalu o le tunu. E whaia i le ita, i e o lo nau nau i mea e sili atu na i lo le isi lava mea. Le nau naunga o lo e nei le fionga te sili a taktatu le epa. Le nau naunga o nei tamari i o lo whaafuainga le manu sa moa. I a sili atu ma le lei le awa le atunu. Ta lofa i alo ma le luma nai o sa moa. Wa whaaleanga ina e nei tangata. Whaaleanga ina i lungo ni mausi se. E lango ina de tato malo. Ta lofa, o leanga sala lava leanga sala. O alava me mai ngutu o nei tangata, taita ia le tato malo tulo, na o leanga sala lava. Wa mai ele loto leanga, ma le loto mataua. Lewa tato tada noa i nei le tai au, o lea lofa o lea tua. E wha manino le ese senga, o le loto leanga, ma lea lofa o lea tua. E tala i atu lea lofa o lea lii o Yesu Keriso, ma whaali lea lofa muti muti vale mo e ua mawhatia. Ma tau tia mea o tutupu mai. O se ka nesa lea matua sili no ino sia o lea. O anga fisotai, lunga o penga te whailangi, o loo whai ele taua nei o le tau whaaleanga. Wa whaina le luma na i o halo ma whanau o Samoa. Taru ai le loto mataua, taru ai le loto leanga. Taru ai le ita ma le fuaa. E tama whai lava, e whai mea le lei mo le atunu. Ai le ma whai e Satani, o na malo lo. Wala matia ai le saulo tonga, o le tapuai a Yesu Keriso, e peo na moli mawina i le tele o atunu o laulangi e tapuai a Yesu. Wa so solo le feitangai. Wa sala lau le fia. O le whai longa lea o le leanga, o le whanau a tangata. Lea wa o mai le fionga pa ia le tua le ino o leanga sala. Lea watu lai mai. Ta maa matina mātua lea watu lai mai. Lea watato vaai fōlinga o tangata loto leanga. E fiu e tamawhaini mele lei mo Samoa, wa tātou vaai, wa whaali mai lavai o lavai minstao malo, wa whaali mai ei le loto leanga. Lungo tustusinga o le whaaleanganga o le whianga le teitei siri, a lea whahina ai lea tunu wātua o alo ma whanau. Mea le lei umma ma mea lo tamawhai ai le tātou yungi la tapie whai, mo le lei o tau whanau, o tau walo ma tau whanau, wa whaaleanga e tangata nei. Tangata wa iele ita, wa iele ino, wa iele fuwa, wa whanau ma iele loto leanga. Lea wa o mai le fionga pa ia le tua mo i tātou ni tae o lea tua, o lea lofa. O lea tua, o lea lofa. Longa winga, tātou o e whaatino lea lofa. Tātou a ngai e whaasala lau lea lofa. Wa a tātou whaasala lau lea lofa, wa tātou whaasala lau lea tua. A tātou tā lai lea lofa, wa tātou tā lai lea tua. A tātou e o pongi lea lofa, wa o pongi lea tua. Aua lava ne o tātou o pongi le loto leanga ma le ita ma le ino. Wa le tangata ino lea tua e te e lea tua. O le tangata e whaonganga le loto leanga e te e lea tua. O lea lofa o se vaenga whaavai nā tula lea tua. I tātou manamlama ai, na o le tau tatala lea lofa. I tātou manamlama o lea tua lea. Tātou whaatinoa se mea o lea lofa. O le lofa moni o lea tua lea. Lea mele wa tupu.
Po ai lava, po ai au, po ai oe, po ai lava. Le atu langa mawalunga, mawalalo, le atu langa o te iai. E alofa le atua ia te oe. Ma o loo whaatalitali mai o ia. E te sau ia te ia, le salambo. Salambo le ang sala, le te whaia. Le ita le te whaia, le fuanga ngā le te whaia. O le ino ngā le te whaia. Le te wha lea ngā. O le loto leanga le nā, o lo te e fui nai le alofa o le atua. O tātou i elewa i teimi e ta tau, o na tātou tau nuu mai se tau unga le lei. Tālo whae i alo ma whanau o le tātou atu nuu mo le lumana i tā leni. Wha leanga e nei tangata ono le ita mo le fuaa. Whanau mai le loto leanga wa sara lau lunga o penga ta whae langi. Lango ina le tātou mista o le tātou malo. Le ai se wa ai le lumana i o nei whanau. Tā lofa ia sa mua. Tā lofa nei a inga o lato lumana i lea. O tā longa nei lato whanau. Nea me utupu mai. Wa whaleanga e tangata nei le lumana i. Ala o toma whai tupu mai e o le tunu. A wase manuia mo lato e ala i tāleni. Me lea, ia tātou mauti noa ni tāia. Salambo ia. Salambo. Wa o le anga sala le mele tō te whaia, o le loto le anga, o le ita, o le ino, o le te ena fo'i o keriso, o le ino lea. Lea tātou te iai ne teimi, mawai. A o sesi fo'i. Le teimi nei, mana o mia, le au whinga renga, le tua lai mai, e fo le whawhita auli, o le loto le anga, wa whaina, le whanau o le tua e alai. Nā tātou whanau mo le tāleni o le lakapi. Le sau o le whaaporokeki, o le fuā, o le ita le whionga le te siri, o le loto fuā. Awa vea ma mea wa whaina ai whanau o le tunu. I le tau whaleanga lo whainei. Whawheloto ai, whanau o le tunu. Aka se te le. O le anga sala lo sa sao nei. Ia tātou manatua ni nei tai au, o le alofa. O le ioe e a vea Iesu Keriso mo tātou a lii ma o tātou whaola, o le alofa lea. E whanau mai ei mea umalava, e manuia ai lo tātou atunu. O le tātou wala ma le tātou sauwhanga le nā i le mā lo le atua. Ia, ta mamati nā, ia o mafo whaunga wha le nganga le nā, mai le nganga pa ia, tu watu. Na o mia le tātou ta talo. O e uma mawhaina maua me nei whasalaunga. Wa sara lau le loto leanga ma le wha leanga ina o si o tātou watunu. Ia te oere tari. Ala whangia le atua ia ulu na upu. Ia tātou tū lai mai. Tū lai mai sa moa. E fo fōr whawhita oli. Wa iei nei si o tātou watunu. A mai le atua o le alofa. O le lofa lava lea e fusia i me uma tātou te maua ai le manu malo. O le manu malo le tātou sauwhanga i le ola e whawhau. Whawhai mo le manua inu. Malo, tailo whionga le tapau whaasina mo le tātou manu tai au nei tai au ma wapea lo malosi. Ia ua le whaatau ruina le tātou pokalame lea o le manu tai au. Amanuia foi whaatai le atua i lana upu sanga whaa te tōpea i o tātou loto ma whina ngano tā ua o le alofa ia e alofa i le lua te tua oi ia pei o oe lava ia te oe a whai e te alofa la ia te oe whape nā le whina ngano le atua ia e alofai i le lua te tua oi i inga leo le atua e salani ai lana whionga pa ia wha ngā solopea le tātou pokalame pe ona masani ai. Tala ia
Lua sifunu ma le whape no te ua te ai nei le itu lai walu i sini au se tālia. Ni ia le atua le le itai au whaafitai fo il mafuta mai le mbado le tātou watunu i nisi fatu atau mafuta mai lungo le tātou wala ata. Ia ai mori fo il whaafitai tele lava mo i lātou o e o lo o soasoani mai pea i le tātou tausala i le aso tōna i nei. Aso tōna i nei i le tātou tausala whaai u ia wāl wha moe moe pei o na tātou mafuta i fo i. Tātou taringa mālo o lo lumana i nei, lea fo i la ua anga le mai le fitalenga i a ngafo pula sa lua tele moos ma le tau si i a Susana, i a le mwhai o na awai mai o na tiute mawhaiva, lea ua tau au mai le ono se lau tāla i a wāl tātou wha moe moe mo le aso tōnai, wha pia fo i le fionga i a tau whinga fui maono ma le whalitua i a Diane o anga le mai fo i le se lau tāla whaftai tele lava tau whinga fui maono whapea fo i lo whalitua i a Diane te tonu fo i o lo wha tāpena mo Samoa i nisi fo i o fuafuanga i a lea lava i le uma lava lo fia soani mai tātou wha moe moe pe o na iai nei i a whaftai tele lava tau whinga fui maono whapea fo i lo whalitua i a Diane i a leanga le mai tātou tausala i le astonai. Whapea fo i le sunga i le whapea ngainga i a Reverend Tele tausanga ma le whalitua i a matau aina pino no tausanga lea fo i wanga le mai lua se lau tāla mo le tātou tausala i le astonai. Ia mo le atu lava le whaaptai tele lava i a te o tau soasoani mai tātou wha moe moe lea, ta tono wha moe moe lea o se wha moe moe te le, le se tamai wha moe moe lea wha moe moe tātou te tāpena i ai. Ia ai whaatai whaingofie lava mea uma ona o tau wanga le mai tu whaatasi o au te leo lima ma mai fo i se avenga tātou te
tau aveina whaafitai tele lava mo o tau ia whatu a anga le mea wanga le mai mo tātou tau sala ai tole a fōa. Ia, o le aso atai au. O le aso atai au, ia o loo wata pena ai se tau sala po se radio phone online. Fo ilea a le atole fo se i whamatala le wale whaafonga mai fo i o le manu o le tātou watunu. Tali tonu ain u ia tūlanga pai pēna e sau noa. Ia lewa i lunga sa lau lunga o penga ta whailangi. Le whaaleanga ina lea o le lakapi sa moa e lau whaasara lau. Mese ia lato tua inga e whao ngā e whaabai e le lato whaaleanga inga o le au o le manu sa moa. O le au o le manu sa moa. O le au o le atunu. E a fia mo le atunu. O le ala vartu inga pāki. O le ala vartu inga pāenga e te iai. E tasi level ta unga le manu Samoa o le au o le atunu. A lea wa tātou wa ainunga o whailangi se tasi o ri whaasara lau, peo na lau si le fia. Ia o leia te oele tali o nā mea, tātou te le whina wina, a watangia mai i, wa matua whaaleanga ina e nei tangata. Mai a le matanga o nei whinaunga, e lea se mele lei o whaia nei tangata. Nā o le whaaleanga lato me whai. Lea lato te whaonga ina, le lato me to tia masani finale, o le whaonga anga o le fionga le taitaisili o tokta tuli epa, e ngā mai tua le lato loto leanga inu. Maali e la. Yo e, le ngā mai tua le lato loto leanga, i le mele lato te whaia nei. Wa lato whaonga anga, ni tu lou lava le whaonga anga le atunu, ni mea wa ona whaamana malama ina, foi ona whaamaunia ai le ai se mea se o whaia le tato yungi la tapi. A walato whaongaanga nisi o swafa e a wala mai ai le loto leanga ma le wā ma le ino o lo lafi tua o tangata nei. Le ala iai to tono le tato malo. Le ala tato wawai sa moa o le teimi wa ta tauno tato tutu whaatasi e whaangata. Lea wa umana whaamanamnama i o i nei meo whamisinonga wa o iai le mae o satani malana tau whaleanga. Lea wa o le aua le atunu. Ia, whailo whiriwhiringa. Tātou tara noe le lofa. E leo se alofa le mea lea mai e tangata nei. Nā o le whaaleanga ma wha ino tangata. Lea wa tātou tara noa o se matua anga sala lava lo whaia nei tangata. A o le whesiri. O ai e ma whaina tau fia le nei tau whaaleanga. Wa o lava le au o le manu sa moa. Wa o iai. Wo iai. Te ofo ma le learo lofa o nei tangata e le whanau le lumanai o Samoa. Le ala tonu lea wa se temi mua lea wa o ma yeste tau whaaleanga i nama tau tia. E o lava i laua lofa e fōai sau se furuta la po se leni lava e le au o le atunu. Wo iai le whaasao tangata nei. Masalo ana mawhaina lato pule au nei tato wore lotu. Wa whaina o e pule o tangata nei. E o se tō neise ne whaabai le lofa o le tangata. O le tangata ia, ta ulole au o le atunu. Ta ulole au o le manu Samoa, o le au e loa ai Samoa le lau langi atua. Tupu while lofa, ta lofa, o le lava le whaasoa. Ta lofa, o loko lenga ina le mano le tatou au. Ta lofa, ia a lewo o i whaasala lau. Au le amaia e se tupe le tatou mano le tatou au. Na lava i leina. A newe de amaia se tupe a e whaasa tangata o na aveni tupe. Wa whaasa e tangata nei le alofa o le atua. E le se alato alofa. O le alofa o le atua e whaatino mai me uma nei. Ke sile fi o e telefon. Ia ona paua o ia tangata. E kumuala tau ia i le loto leanga. Wau, laua puai mai ai fafo, kulon fafo nga mai Samoa. Wa puai mai ai fafo le loto leanga i kaimi uma i tau tala ia. Ia lea wala tau whaunga ina lea fionga le taisili. Whapea la tau mea lea sa whai foi. Wa whaunga foi. Ia au ese le whainga mahalo lea ia le akula. I mai se mahalo manuia o le ala le mea le wa iai. Ia le wa mahalo lotu ila epa onda o i unga o le whaamasinonga pi o le whaamasinonga. A le ala mea le wa oi le mamano le atunu uto le afua.
i le taugata o le soifuanga ua i le mamano le atunuu i mea le whaamaea ma mea leanga e whai e whainga mano le telefoa ai le ise tala palemia pe ala mele le watula mai nei fo wa avea le feika i le fionga tai siri ma mea o le atao fia ai le anga le lei o tangata ma whaitio ai le iloa o lea whai na ile mamalu o alo mwhana wa le atunuu i ala tau whaitio ngai a telefoa Pena mena le te so te netai au. Pena upoto mua ne netai au. Langona lava le whaano noi winga ia. Le la le mo manatu ai se mai ane maru whalanganga a wafo i le tapua inga ta mamati na matua i le lato maru whalanganga i taia uma. Le la mo tau tala le wa o whaano longo mo wa ai le fina le sui whasara lau lea le sunga lea ia. Le kaukai maka i whale. Ia. To tele o tangata whamei e tau. Kala o kaukai e maka i whale, koe ai whale. O mea mana ainu, pe ai whale, pe ai sosi kamako, o ke le o whaungainga. O ke whaungainga le lato mele whai nei. O le whaaleanga inga lea, o le alofa tu lai o le tunuku i le lato au. Tu sa o fōringa mai a tau whatu sanga o tangata nei. Tu sa fōringa mai, for example, po se whatate inga. Pe o lau kamarea a ainu, o seu kamarea. Ai au mainta ngata whaapea mai a toi. A wana ve fōku pe loko inga. O loko inga e anga, e le anga. Loko inga e mama. I le teimi na sauerita ngata whaaleanga mai lau tamai a tau. Te loa ainu. Le sau le whaopunga, e whaaleanga mai lau tamai tene o mea whina le whina le. Kasian menga sau lau mafofau. O le alau tani na aweli tangata le nso whaaleanga mai lau kama. Le whapea mai e le anga lau kama e le anga lau kama ngai hau. Kusa le whaaleanga mai whina le lau kama ngai hau. Kira lau kalanga whaia inu. O lau kama lava o lau kama. Pe le anga po le lava o lau kama. Mela ne malia lo whina ngalu. Yoe, o ke ska e lau kama. O le mena wa tupu nei inu. Whapenga umma mea tangata ne. O le manu sa moa o le au o le tunu. Pe folea le tala e whai o lau au. O lau manu sa moa. Lea nao mai tangata nei e whaasa oe. Na ave sau se lengi e lango e le au o le tunu. Langa wa le ai se tupe mai le tato malo. Whai mai le tali le tato malo ainu. Le sau ai le miskale o lau timu ia. Ma le miskale o finale o le sau mai o i finale i safata. Tita mantua le ngoa. Nama tia mangu. Whai mai tari a minstane. O minskane. Fuku aku ngei anga ngafi anu. Fuku aku ngei anga ngafi konga le maro. O le susungo. Nei o le kafe le sami ula ula. O le lau e ngei minskane. Fuku aku ngei e ko konga le maro. O lesi e rei a koase. A le fuku ambaka kua ngafi lesi. Whape ngafu i lesi sa whakari. A le sau o whamakalanga le sau. O le mea lea na tato wa ai o tu lai mai le HPP anu. Nga ku lai mai le whainga malo le HPP. E ave lava le lato wa e nga wha mua na le au le manu sa mua. Lea nga i riru mana i o le tunu ia mai si whita longa. Ai wha pito lava le manu sa mua. Ono le au o lo ai sa mua le lau langi. Maa lia la. Ia, muli mai na isi ta alonga whina te tasi. Au le au e se fulu lima ta alo. O le au tele lea Samoa. A le fukua me ngai miskangi fukua mai anga ngafi. O mai, a wale sau fia me, wa fia me, ma lama le fia me ne ainu. I le teimi na sau fai e fia me to toni i, ma la uli, ma la tau nei, ma olo. Na sau fai i na la tau loa le nei, me se na wa fia me. Le na tato vava ai e le teimi na. Sa matua i longa lava na halu le nei le tatou au. E ui lava na tau whaaleanga. A lewa toi fo i ngata whaaleanga le au. Lewa koe ngā ruru e tona le au. O le lawa tau wa ai nei. Lava i whaupunga i whai whaaloko le anga i tangata. O whaaleanga i le tatou au. Le ala le nā ai nua watu e se manatu le tai au. O le lawa tatou wa ai nei. Kua aku nei minska inga ngafi. Sau e marisimu kama i kai whaasara lauda. Whaasala lau mai, ai vai ainu, e whiu e whaasala lau. Wa malama le atunu. O whengi ka ngaka whaasala lau wā lea, e whoa i te ka ngaka lea lofa, a wale au le atunu. A whai o sa wakari ila ka alo ainu, a sau se si whapea mai a ke oe, a wale a bese kupe.
O le alo mafofau. Ala kalaka mai se pake a o le vanga pake le uro ngaka. O le tūlanga sao ana inu. Mo meo le tangata e leo mafofau nanga mele fai. Le wata tova ai nge i. Wa le ngaka whaleanga le kai o le lakapi. Le whionga le kai siri. Whaleanga ku manga ofisa. Ala sa whawhai e. Sa iei fo isi minskari e keminge. Sa iei le whionga ia whawalo. Sa i ko kongo mea ngei. Sa makua kele le kua inga o le akungu. I le whaleanganga o le fwoi a. La me wale ku lai mai ai. O le o ka ku langa mawhakia. O le makua whaleanga inga o le lakapi. A kongo ben me lea se ku lai mai. Se ku lai mai ko kele o la kowi ko kongo le parimene. Le whaasese inga lea le wakmaka ngia le keminge ai ngu. Le lau ka kong whaange le mera wa tupu mai nei. O le makua le mawhauwhau ka ngaka nge le ku. Ke awha au i a inga o la ko umalawa le au o le aku ngu. Ai la ko wopongi le kau whaaleanga ma le loko leanga le nge. O ke le mana malama o au ia makua au langonga lau le fia i lau whasalau ia. O whengi mea o le au le aku ngu ai au whaasa. E pole la ko le au le aku ngu o le au a ko le aku ngu. A ese me ave ko kongi o le yungi la kapi. A lewa mai la ko whaasara lau. A vai o ko ke fiu e whaasara lau. Make mai. O lewa malama le aku ngu. Wo kou whaaleanga inga le au le aku ngu. O kou ila whaasara lau. Me sean po kalame le kau ia e lea fina leo. O le ai lau mei? Joe, uso. Ba ai le lei ia o la sanga i wa whai nei. E le leilo me lo whai le tunu ma le au le tunu. E le sau au. E le se au le kou ainga. E le se au le a ke e fua wa e ngofo ma whai kau whaaleanga. E whaasa le kungu o ngā tō nei se kupe o le au. Ai se au. O ai lea pua e longa ke whaasa sa inga i lea kungu. O le alonga kūlanga i lea kungu u lea maile. Ia, le whaafonga mai. E le ai se mea wa kou whai e fua kau whaaleanga. E whaasa i fua kangaka. E ave le alofa tu noa i le au o le tunu. O le au ala kou. Ai ese kangaka whai mea ke au avutole. O ke whai aku e inu lo whaafole. Ke sila fia o malama i lo mele whai kusa o lewa e ngofo ma whaaleanga le au o le aku. E ke sila fia o telefo. E le koe ulele ia whaasala lau. Leanga ua whaamala ia inga. Ngofo a le mala ia ua ngofo a ia ma koe ailonga ia kua whinge. Me le whaapue kulo wal whaafonga mai sa mo. Ua whaamala ia inga. Whaamaka ngā inga i lunga o whonga ele ngei. E o ki a male luma male maka ngā leanga e maka i whawhale. Ia, e le whaapenga o le ri lea. Lau whasalau umahia. Le la ko ki mamoria le mau lea o le loko leanga. Le lau kako wa ai sa moa. Au nge ku mama inga. Ia e wheo ki a mga luma. O luma ngā mo me o luma loko leanga. Ia e ko ke loko leanga e ia kuila epa. Ko ke mawhaier ka maloa. Si i whekse i kani mai a se po ngā ua. Ko ke mawhaier tuila epa. Ia whaia kou ai wālea ko ke le kai kai nga kou mawhaier ko inga. E ko ke no kaleanga fuarama nga whaia kou kamangi mea lelei mo Samoa. Se a whaanonga koe nei roa ka mawhai mea ia nga whaia le ko inga oi whaafakai ko inga lele. Whaafakai ia i mea lelei wo nga whaia mo Samoa. Whai mo oe marau ka mamalo ki ngā whaia ku mawhangau. Ai so ia ko ke loa le hale ko pa ue mawai ia kula epa. Se wha mole ia. Se kuainga o mai lea so ko ke wheo ki e se i kafu o ko le ka inga fia le ki a bon. Ko se mele ia lama ia le mamaru le tunu. O whaupunga ia le ave. Aua lava ni a vese se lengi. Le au. Ie, e whaavai mai lunga te whika. E mo mosu e ave ia se lengi mo aua le aku. E manga ave se lengi wha e kokongi e la ko e la uli e maka fia whai kupe. Ko mea maka ngā oi. Ai afu. Le la whea kono whamkalanga inu ia kuri peda nganga ia maua le atunu. Le la watato wa ai le temine. Ke ofu au le eise sa moa e ka kaunga malama le ta upu lea. O le wa kuu le awa le mau sa moa. Agalaka mai iwa le wango o pikinga le unol. Le la wa vai ni se un sa inu se whamalama le ta upu. Le la whea koe ngere whamkalanga inu le whafunga tamama tina mātua. Ia ka ku whakasi. E o lava le whenga renga ko kofi le kua. E o whi ko kongo le kako malo. Pawhi whea o ko whai mai awangi e vese kupe. E le se kupe o mai le kako malo. O lewa whai maalo whanga whai mai e le i apalai aku ia le. O le mea nga sawa i kako. Nai lore le e fia me.
e lole lei e ka mai kai palemia a wale a mai se kupe o nga ka mai le ku ngu wale ai se kupe a folinga mai se longa a palai aku a fai pele a mai lola pe a fa pe mongi ko kala a mai lo mar kupe e a mai le kupe le fa ka ka nga kai la ko milionga inu e fa le fa ka le ku ngu e a ko si la ko milionga o le fa ka le ku ngu inu e la pisi mai fa makalanga fa mai se vaku se mea o le mea le nga masangi e yala o mea ku lai mai le pipi o mea e pikoa la se le nga wa halom fa nga o le kungu wa ai wo ka alu se le le kungu le wo mai ka fa so le al fesili la inu awa le se kupe awa fa fonga alu fanga fa mai se apala yak ai apala yak la nge e mai le se kupe e le se kupe e fa mai fa akali mo se fai kala wa umang fai de pakeki e le se kupe ai no o le fa akali le kungu po fe ke we milionga i fa mai le ke kuskupe o me uma nei ai no mo si da fia le wo o mai le ka ungo me uma ngai e ka kau ngo esen malo le ka kau nga fa ma vai fia me malang fa nga malo o le fa akali le kungu o ya laudi e fa akali le kungu po le ke me mo ri ai laudi le o fai mo ri nga laudi ai le o fa ki ngoa le fa akali le kungu po le se kala fia me ka kala mai si pe a fai e se ko fa ka mai ka pale mia ka kala mai me e vesi le kungu i fanga o va o fangua ia le kau fa le anga nga fai le va ai wa sa sao le mengi kongo sa bo le va le di fa sala laudia e ka kau le kungu o fai se me le di fa sala laudia e ka kau for ka ko malo wa fa le anga ka fa sala laudia ko kasi wa nga fa le anga inga makao fia fisoso oi ke fai ari ngai mea o le aso mbe wa fai ile au wa ke ia wa ka fia le tunu o le fo ba ia fai oi lo pu a helu le na fe ku le ka ko wa ku nu ku langa leo oi lo wala fa me le fai o le mo fo ngai ma fa asa oi ke fa sa ia o a vese ku pepe fa sa ai nu pe fa sa ai se o le poka la me ma ota oi e ke fai nga ku langa o le mele e ka kau le ku ka kau ia fia me o nga fai se fufuanga i le au fa sala lau le o lava le au le ku wa fai ai le la ko mai fa asa nga lafo se kupe ses a lafo se kupe ses wa fe ku o le me ka nga fai o le o le au le ku ka lo fai yalo ma fa nga o sa mo ke lo e nu ke lo e ia ma se kam kiki la ka pi ele o kilo foringa le ide ele o va ai li me le o fai le ide me nei lo ai le se fai ai ele ma fau o le makua le anga o la me o fai ya fai ai fo ia vai ga ia ele le fa finge o lo o so o le ma fau o la le fai ai ama wa mai ai la le fai ai bo fa ku fa mala ia inga le ngai ai lau mei o nga manga ku ai lau mei la le o ka o mai fai ai alo le ku ka lo fai alo le ku ia le wo manga vaku se finga ngalo ka ko mau ko sa movi inga le tua i le ngonga le fango ngoa wala ko fasa ma faleanga o nga momori le lofa ku ngoa a fai o le aise kupe o le akungu le wa kapa mai ngi alo ma fangau a mese foi le vaenga lo va ia le alo le au le alo ma fangau sa moa o le wa a kangi mai le kako akungu o le mela ka ko fai se kako ka ia pe tu langa nai nu a mai ata to pokalame na so tai la ile mo mai le fa malamanga tel tonu lava tato lava ia ka ko so swangi mo le au le tunu ia amata to pokalame ia no bidisa ole o Samoa ia mai se fa mantalanga pa malama mai tato ia na nga ia de tato ave se tato me alofa tato tu fa tasi tato te alo lofa ia Samoa po fer pa ki ke sawai po fer van fa fai ke sawai e leo le nganga o le au o le tunu te tusa mai tātou. Leo tātou wa ai wa wha le anga nei tangata whasalau le au a oe ma le au a hau, le au a tātou. E le se au a tangata nei. Leo wa lato wha le anga ma lato mai ai mea wha porokiki, ma lato mai ai tari wha porokiki mai oi finale le pale menge, leo mai ne leo tātou loa wa ma lepe a tātou, leo ma lepe tātou malo o i tā longa ta mai ti leo wa o mai le mai ka le penga tangata nei. E le ta tau lava no tātou tu māmaina,
o alo ma whanau o le tunu, o loe ave le fu ai whanau i loa Samoa, o le lato luma na i fo i lea i le lakapi, le o ai tangata i whananga, a ieiso walo, o ta alo le au le te ofo ia tau pefa pe iei ni tau walo ta alo o whaleanga tangata e mese e li o mai le luma nai, e mana tua pea fo linga o le den tangata, o ana whaia ni whasara launga, a te ofo le wale mia, le mai e se whaapunga, o le ane mete ai iai le au o le tunu, au le aiso me alofa e lafo mo le au Samoa, ma lo, alo walu e whaasa tangata ma whetuu, ma whaafefe tangata, ma whaalo a taua tangata, e ke le ma whaia tangata i tonu laka pia Samoa, e le yo o elo malam lama, me le kau mai e le vai, au tangata fo i olo whapena, no whanonglongo i, se alofa, o le au o le tunu, o lau au, aion me tonu le lakwa tangata le whaleanga lou a inga ma lou akali'i ma lou a whawhinge, a leki ngofo, le taimine tātou e tali e tu tangata nei, au e le fief so soani le au le tunu, ka pungi. Ia pēr tala nā whinale anu. Whenga kā kere ka i whawala auli le oso i mea i le tatau na oso i ai. O nei mea uma, o si koea i ngā lava le Dr. Kuila Epa le wha au ku i ai le whiika o ka ngaka ngei, mana o lava se i ave ese le fionga tai sili ma le tai fono la kapi a o ia lo kai fongo se i fa mole ia se ka fa mangifia le lokoleanga le se me ma wai nga me o lokoleanga ai ka ko e la faska ko kai kalai oile ile awor ka ko ku e fe so angi la ko sa i nga ku pela e fai ai fa malulu atu fo ile mamano so tato watu no ia le se tato por kalame ele se tatou por kalame mo le tatou ali formai le na matanoa nei male whenga le formai ne tai au ainu o le malanga le formai i le whalavelave le maano fia i tutuila ia le maliu ia le na matanoa ne tai au a mosana vanoa i na vea tu le ai fai ia le aso si toi ina me na anga ia tuai tutuila. Le toi oso foi malama le si foi avanor tātou maftanga ai me se foi ale le a whapena foi na malama lava matama matina matua ia ua vea i foni ni lao se i tau whamatala tuai o ua mo mia si o tātou au o le manu Samoa se fesosoani ia o leo titi vave a o te mau se atoanga pea o wala au nei pea umar tātou pokalame na mole tātou tā pena. Foa, se i o kari a kua ia e tuale whaapo po e tuale whaipolo. Ia o ke le lopo e tuale whaipolo po o tuale whaipo. Vai o e kuale whaipolo. Aua e ke fia poko. Aua e ke fia poko lo mea mo e kokolo o maka pengi maka o se mo e kolo. Aua e ke fia poko ia o ai oe e kuale whaipolo ke kaukala mai ia maua. Ia a whai aku le aua le aku vai o e le se fia poko. Ia i longa ngai ka alongi la kapi lo whaipolo. Ia vai a whai o lo ngā ia anu e vai si whale wila ngā le alu kulo wa sa mo le whao umai whale wila ngai nge whama mai ma lo roko. Ia a whai aku le lango inga ele. Vai ngā kulo kula i mai ngele mano le aua le aku ngua e sia poko. Ia o haa uku poko. E se alu se i whao le whale wila lani. Ia, mai la oi le wafua mai ia le tau whalanga tangata nei ainu. Nea lau tato wa ai le fua le tau en tato wha malosi. E leo se mea na se tangata sto tasi. E au tau ola, e au whangoka. E mana tua pere tu stala lea mal whasara lau lea. E mana tua pere o mele oti. Ilana mea wa whai le au lea tunu. Lea wa ia tau fia, ma ia whasara lau, ia ma whetu tangata pe a whai e o e lafo tu pe le au lea tunu. Wala to a maia le whaaporo kiki, wala to maia le ita, ma le lato ino, ma le lato fua, ma le lato loto leanga, e whaavai mei lunga e le fia le whionga te sili, ma nisi o i te tono le laka pi Samoa, e whaavai e le lato mta upu, me la lea, wala to tau fia le alofa le atunu, i le lato au, kusa waka ofi e tangata nei, o lau au, o lau atari i le ta alo, o lau ainga, o lo nephew le ta alo o le luma nai o siau whanau a mese a tātou ia e fia tātou i le tālenio la kapi vai tasi ale lango make
o ngā tangata valea e nofo mawhaaleanga le au anona tunu. Lea iai ngā tangata valea e nofo mawhaaleanga le au le tunu. A tau whaalonga lau whasalau le tau tala tau whaaleanga le au le tunu. Ia, pule oe. Ia ta tauna to toi lo loto le alofa. E te alofa la i le tangata loto lianga, whaaleanga tangata, whaaleanga le au le tunu. Ia na upu e whaao ngā ai, ia e lo nau e whaile au le tunu. Ai pe la ne ma whaia te whaia. Pe la ma whaina whaia sesi o lātou. Leo tato wa ai le tato tunu. E le ma whai le toa tele o naming star. Ma le lato pale mia o na fofol whawhita au le tunu. A le tau whaaleanga e fio mai to tono le mangsamo. E mai ea. A whai to te le ma whaia na whaia le malo. E to te le ma whaia foi na whai lea mea whai ngofie. Ma lia la. Lea la watu lai mei nei. Wali yali ere tau loto le anga. Whafofonga le nei mai. Yoe. Ea la tari le tunu. A mai alipo kalame. O la tari le tunu. La tari le tunu. A tonu le lope a mata tau na tari le tunu. Ea o te alu o te wha malamalama mua mai au seo malamalama. O na batu leo le fiso swani. A ngai tātou e lango le tātou au. A whai foi la e le lango e tangata nei mawhaleanga. A tonu e le se Samoa tangata nei. A tonu e le taua la tau e le o ni Samoa. A men Samoa tangata nei e maua la tau le lofa le au a Samoa. A tonu tangata nei o tangata o nisi atunu. A le waliu Samoa mai whaleanga le au le tunu. Ia e tū mo Samoa. Ia e tū ma le au mo le luma na yo alo ma whanau le tunu. Pe ia na whai atu, ia le teimi. Ia le teimi a vea i lo wata lii ma tai o le au le mam Samoa. Ai sau le tala whasoro pito o oe ana sinina e whalanga ina le au. Tā lofa i se wata lii. O le a vea ia ma tangata ino sia le luma nai. Langa le wai whaavaea i ma fua mai tangata ni ainu. Ia i le teimi e ke fia vevela me whai mei o le ama. Le lope lima tau sanga pe se furu tau sanga lo wata lii o la te taia le au. E a mai lava le atunu o lo ka mahal ka silinga leanga. Whaleanga le au. Le lau tato vai nisi o tangata sa whaleanga le au. O le ame lawa tupu nei. Le wato hi o tu lava le au. O le teimi nei. O le whamanino me nei. Wa leva on tau whaleanga me nei. Wa verpo kalame nei. E tau tala sa o tu ai ni umatole fua. I lunga le ea. Le wha manam lama le tau me leanga le whai. Me la lea. E le umma i tato mta upu ai nu. Ioi. Ma le whaaro lava. Ia, ma no lava on sa i lau fionga i le tapa au whasina to le fua. Mea lea lea iai nei le waenga lea ngā le ko anga la mai whaaleanga. Sao le ia lau sau noanga. Ia la whaafianga o mai e kai le mangu Samoa o le mea la iki ma le kai inga o le manoi le mawhainga whai. Le mawhainga whai ngā o mea leanga le whangawhangau mai kokongo o kako mano Samoa. E lengi mea o whai iai. Le masa mea o whai iai. Le ngi whaasa-saonga, le ngi wha-mana-manga. Ela fa fiala nga mai kai mang Samoa si so ia ko ke lo koleanga ia ku la epa fa mole ia mo ka fa mole aku ku ia le lo koleanga ia tu la epa doctor tu la epa sa ilele malia le ngaoi lupe soli ai fatia lofa awelua so ia ko ke lo koleanga oi fa fekai i me le wa faia oi fa ko esa i ko leanga mangu ele i mai le wala awa le atua ia te o tau ia o kala aku ngā mele upu mai maut Samoa vi inga le atua le mawhai nga kouka ika ia se mangu Samoa langa kouke le iloa whai le atunu ia o le whamkalanga ngā to le fua pesi se mea toi fia sau noa iai a le a wha ia le whamana tutupea o te loa o te vili mua i Samoa i le tato yungi lakapi ia po le atu langa e mawhai te le na fsosoani le tato pito la au fai te le ai nu ai o te le mana o fai se mea se o malamalama mua i mawhai ai o na a watu le alofa tu noa ale atua i to tono tangata Samoa. Se whamalama kua ia fausanga, sāfua, talatoa. Fausanga, sāfua, talatoa. E leo ni upo ai nu le tau talatuai. O upo lavana, o i le ngoal kamaloa. O upo lavana kamaloa ngā le ngofai mai ai. Mai loa, e lengi upo ai nu leo koe whaafo ia koe, ewa ai oto. Aua kou ke a mai le suafa o lea li i kou ke pupungi mai ai kou loko leanga. O oe le si lea loko leanga sili ese whausanga ai whawhasa maka papala.
Ya, o pe tu langa na ya. Sa fua talatoa o oe ngi le si loko le hanga sidi le yai vai oe. A fai o polu ngai o pia ngai ane fa mama ma fare ku o pia ngai fa mama ai lo loko. E malo ngai fa mama fare ku o pia ke ku e nunga wa mama fo i malo oe loko. Oe le fa usanga sa fua talatoa. O le mele ai no. Le wa ulu upu leanga tangata nei. Yo. Le ala le na mafu ai na langa tato auta Samoa ne nita au. Langa le fu mai upu tangata nei. Le wa ulu ai upu fa se sema fo tangata le. Le mele le e ia ale fo me uma nei. Le wa tato ilo nei wa matua fa le anga e tangata nei le au le tunu. Ta lofa alunga i se lofa na tangata nu o tangata umai e fai tio tala to le fo mai nu le fai atu mal moto Samoa e ai se lofa ia te o tu mele na e mafu ai ona tari atu le to te fa le nga ma fa le anga le fa fofonga me mai tai pale mia mai o to ana ye nga ola le lofa le ye ana ye ni to lofa anga ya Samoa la me to te le o e fesili ya fia me a mai sana whātou whala inga I whanga ia na mai la uri. A mai sana whātou whala inga I mo meo mei ka sengi anga losa. Nea me to te leo ai whalita mai tai pane mia. A me sa o tau ia tusi tala. I e fia whasala lau. Nea la kako tala noa le whea o le ngā wenga. Nea me to te leo ai whatala noa. O le whai tionga le atunu lei nei. Le le ai se whātou whala inga. Po le ai se tō whāta tala. A la whionga le mai tai pane mia I a fia mei. E winga I le waa lena sau mai tutuila. O le waa lena sau mai tutuila. Le masalo mia ai le mainga le aisa. Le mainga mea e whau le aisa. Le masalo mia le atunu teimi. Le me to te leo to te fesili ai. To te fesili o le mena e manuia le atunu. E tali mai e fia me po wai onga o whakanganga sau le waa lea. O hai nei tangata. Le ana le mea wato mai whaaleanga le awa le atunu. Ala mea le whai e o tō ringa wenga. E se seila na tala tole, e sao tala tole fua. O e pesiri a fia me. O e pesiri a fia me. E le koe kai kongu le atunu I ate o tau. E ke, o langa ako kanga kai whalongo longo. E fia wa ai ko kala ia pepelo e whai. Le ai ma sensi o to e tali tonu. O leonga malama le atunu. Mo e pesiri a fia me po o aina mali o itua au. Le mela na le tato wo le fea o whasalunga. Le o tato mai. O lewa tō pai lunga se tūlanga. O tutu mai la tunu. Tutu mai la tunu. Wa umma na whaisusu enga me umma nei. O nisi na lato whaleanga ingan man Samoa. Lawa I to tonu le au te minei wa tali tonu. A le lawa kafua e o kou le afi. Mesa le li whasala lau le tau tai iai. O oe a le to tasi. Na ve vesi ele tunu e lau pokalame le na whai a Samuelu. Le ane me lawa tupu nei. Wa felo to le anga inga le tunu tanu mai le ri lea. Le fo e oso mai nei fa le anga le awan man Samoa. E le o se tau tai ai. O le tau tai ma kai fale. Ai no. Po le alava ko ngai ngoa ai. O le mea lava kasi. Mea la wa le ilo ai ni mea le le anga wa ova le ma kai fale. Mea la na le tato ia tato loto te tele. Le o tato loa nei. O e fai fesili fe atu tole e foa. O fesili lava na o fesili e le whionga te siri. Mea na tari. Nea me to te le fesili e fia me. A lea me le tari me e fia me. Lea lawa tato me ne. Le wo o le au o le atunu. Wa na tari mai le te sili a te o tau. A lewa tau li liu fai whale anganga. Yoe. Lea mau tau le tari ai. Ai o mai fai le whale anganga. O le au o le man Samoa. Tau te le loa o le au o le atunu. O lewa tau fai ene me leanga. Ta tia ia tau feika ma tau loto leanga le whionga te sili a takta tole epa ma le tapulenga man Samoa. Ai se va ai le au o le atunu. Mela lea, le whaafonga Samoa. O tau ia le to te whio soi mai ma whaari mai leo. Vai, oi ave I le sui lele. Me ngai lor kou vā lea, kou mai ko ki leo malamlama na taupu. O le malamlama le I tātou le teimi nei. Wa na su e tusi o le lakapi. Mea lava na whai. Mai whani whasaswani. A lewa mai whai le tau whaleanga. Awa le aisau tupe lafo. Malolo. Au te whaleanga le awa le atunu. Ma le alofa tu noa le atunu. E sa oi la James Bernard. E solo bua la vai de kaukai maka I whale. Ma le kaukai ai valea. E le ipasia se polo ai anu kaukai lai mea le atunu. I le awa le atunu. Ya, ole mele ne le pedisi di fasalau na pi fai ma fanga I vai fasaka alol mang Samoa. Si fe ko ai nu. I le fa pena fai ngol mea. Ya, ai foi oi pipika.
Me la lea fatu, la tatou tala noa le mataupu lea, la tatou wanga I le mataupu lea. E kakau ia ai pipika nga kumalo si e lango le awal mang Samoa pe a fai sakano ia a fai lai ele lango ia o le sifo ila lea. Ia wala o mai nu, ke o mangu lea ngai le au. Ia tu langa tu na, papai langa loa malau taimi fai ngā renga. Ia e wha malulu atu la ba Samoa, fai fo ia le asto wha fonga mai nei tai au ia wa so fo ia tatou po kalame ia e fia tali atu lava I tala e fia kali a kulava le au whasalau lea koksi le fia fo I tatou na to tasi tatou au whasalalau le whasa whai asko a kele ia lea e kali a kua ia ila waenga e tusa ma la tau whaleanga ino le fionga le tai sili ia lea la ua o atu le au le man Samoa whai e le mawhau ma le mingau wa avea le feita le fionga le tai sili ma mea ua le lango ina ile awal ne ia tunu pe la se tunu te len no ita ma ia tunu wale ai se fe fani wana ole fe ai nga ile mele wa ma wa kan mai ngai ko nga fai nga ma no fa pe ngai taita ina tangata loto mataua ia ai ona sa ia Samoa tato tatalo ia ma le feeling a ile atua if so ani mai lava le atua ia tato o e faia le fina ngalo le atua fa tu por file mu tu por fe fani ia whamania lea tua I mato o tustusi rungo apia fōlinga I mes fo ima le tato YouTube la fo I sau whaafonga mai Samoa ia whale o lea tua lo fina ngalo I mangalo aile au nanga le mao te Samoa vi ingo lea tua le nei tai au whamanuia I e o whea ngai mga luenga I tono whale whai ngā luenga maua le malosi o e fo I whaasa pena mo sifi au uli a mes fo I sifi po ia vi ia lea tua na malosi fo ina ia te oto Whamanuia fo ia tai lātou o loo whioa I lungo le ala tele whe moltai o whanau ia o onga mai se fo I le au ave pasi le au ave opa o loli o taxi ia whamanuia tele le atua ia te o tau maua le mataala I lungo le ala tele tātou wheloa I tātou porkalame I le astonai pe apule alofa le atua I momoli atu ia ilo tau soifua ma so mātou wola ia me se fo I le mal tātou porkalame o le mātou tau sala fai fo e te fia lango mai mato tau sala e te le avanoa e te lango mai ai fo ia e mato to Italia ia wale tani ga malo o lo tumana nei ai fa manuia te le atua le nei tai au mai le smota Samoa vi ingo le atua I Sydney Australia So mai, eu fina